Паян Шупашкарти «Спартак» спорт комплексӗнче «Гром» ятарлӑ ушкӑнра ӗҫлекенсем алла-алӑн тытӑҫса кӗрешрӗҫ. Турнира Атӑлҫи тӑрӑхӗнчен 11 команда хутшӑнчӗ. Кам вӑйлӑрах пулнине Алина Сусметова пӗлтерет. Республикӑри шалти ӗҫсен министерствин «Гром» ятарлӑ ушкӑнӗнче тӑрӑшакан хӗрлӗ тумлӑ Олег Воробьев ҫине-ҫине балл пухать. Ӑна ӑмӑртӑва хатӗрленӗ Василий Фомиряков кавир ҫинче тупӑшаканран кая мар пӑлханать. Ҫапӑҫӑва куҫ илмесӗр сӑнакан командир Олега кирлӗ сӗнӳсем те парса ӗлкӗрет. Двигайся, двигайся на ножках! Кавир ҫинче Олег Воробьева хирӗҫ тупӑшакан Пензӑран ҫитнӗ Александр Марининӑн парӑнмалли ҫеҫ юлать. Пирӗн ентеш 5-2 хисеппе пӗрремӗш ҫапӑҫӑвӑн ҫӗнтерӳҫи пулса тӑчӗ. Чӑваш Енри «Гром» ушкӑнӑн тренерӗ Василий Фомиряков палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсем ку ҫапӑҫӑва лайӑх хатӗрленнӗ. Эпӗ чӑвашсен «Гром» ушкӑн командирӗ. Эпир кунта саккӑрӑн килнӗ. Пирӗн ушкӑнра 3 спорт мастерӗ. Ыттисем пурте спорт мастерӗн кандидатсем. Ытларах самбо, бокс, дзюдо енӗпе хатӗрленеҫҫӗ. Паян эпир лайӑх кӑтартусем тӑвасшӑн. Турнирта 11 регионтан ҫитнӗ «Гром» ятарлӑ ушкӑн ӗҫченӗсемпе пӗрле пирӗн республикӑри тата 5 команда кӗрешет. Ку ушкӑнсене Раҫҫей гвардийӗн СОБР, ОМОН ушкӑнӗсенче, ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗнче, шалти ӗҫсен министерствинче, айӑпшӑн явап тыттарассипе тимлекен управленире йӗркелӗх хуралӗнче тӑрӑшакансен йышӗнчен йӗркеленӗ. Алла-аллӑн тытса кӗрешекенсене курма килнисем «Гром» ушкӑнри Андриан Максимов еплерех тытӑҫнине сӑнаҫҫӗ. Вӑл шӑпах Чӑваш Ен командин шанӑҫӗ. Пӗрремӗш тытӑҫу уншӑн ӑнӑҫлӑ вӗҫленчӗ. Марий Элтан ҫитнӗ кӗрешӳҫӗне вӑл 10-0 хисеппе выляса илчӗ. Вӑл кӗрешме тӑрӑшать нумайрах. Вӑл дзюдопа мастер спорта. Ҫавӑнпа эп тӑрӑшрӑм ӑна аякран хамран тытма. И нумайрах алсемпе ҫапрӑм. Ҫавӑн пек 10-0 ҫӗнтертӗм алсемпе лексе. Ӑмӑртусене хутшӑнни Андрияна ӗҫре те пулӑшать. Йӗрке пӑсакансене тытса чарнӑ чухне спортри мелсемпе усӑ курать вӑл. Преступниксене тытмалла вӗт-ха, вӗсем тоже слабый мар. Вӗсене тоже пӑртак приемсем использовать туса тытмалла. Недавно тытрӑмӑр пӗр ачана. Пулӑшрӗ мана, приемсем пулӑшрӗҫ тытма ӑна. Тытрӑм та ҫавӑртӑм, наручниксем тӑхӑнтартрӑм, илсе карӑм, все. Тытӑҫӑва хутшӑнакан 110 йӗркелӗх хуралҫинчен 32-шӗ вӑл е ку енпе спорт мастерӗ. Чулхуларан ҫитнӗ бокспа тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Дмитрий Мухин та вӗсен йышнех кӗрет. Апла пулин те Чӑваш Ен команди пуҫа усмасть. Ниме пӑхмасӑр ҫӗнтермелле. Республикӑри йӗркелӗх хуралҫисен паянхи девизӗ ҫакӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.